Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inta iba sa ti Isayas, Kapitulo 41, versikulo 10. Di kay agbutan, adda kada kayo. Siyak ti Diyos yu. Di yu ipalubos nga adamang butbutang kada kayo. Papigsaan kan tulungan kayo. Salakniban kan isalakan kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno kanya. Ano abulan nga iti bakasyon mo, anak ka? Di tatang mat, kaano pa'y anabulanan nagbakasyon? Kaya't mo asawon, anak. Sumagmamano lang nga aldaw, nga daka ditaw. Sigod mo takas tatang, saan ka di? Raymond, anak ko. Tatang, may saa ka soldado. Ada ti pagrebengak pare ti pagilyan. Da ita nga rod kahit. Sa apay napaggad ita ti panawan. Nakabutbutan. Nang runa dagiti padam ama destino iti nariribok a lugar. Di tatang kit di mat. Ay, wan gayam tatang. Sigurado ang mabayaganak asaan ang makaawid. Gapo iti sumaruno ang misyon me. Anya? Day, apay ngay. Adda nga min isang sangayan ang misyon me, tatang. Kat day tati makagapo, no apay asaan kami abasta makaawid. Ay, day tanti ibagbagak anak ko. Amangan mo't no delikado ti misyon yaw. Tatang, saan anapaggad ti misyon me? Apay nga rod ang mabayagahan santo makaawid ka. Basta panunutin nyo laengan, nga ada ti pagrebangak pare ti pagilyan, tatang. Ado ti matulungak, gapoy ti daytoy a misyon. Apay adi mo imbaga ka ni Tata Mauro, nga ijay nagulo ang lugar ti pakaibaunan nyo. Jack kayat amadanagan ni tatang. Amangan no adada ka sa mapasamak kan kuhana. Raymond, Pangaasim ko ma, Leslie. Di mo kumabaybayan ni tatang. Kanayon mo kumaasarong karan ni Jibalay na. anya ka ka di Raymond? Apay akas nagpakpakada kamutan. Leslie, Raymond, saan ka nagtuloy? Madanaganak. saan amabalin ajak agtuloy? Ada sinapata ka pagrebengak. Ketnas kan atong palag dayta. Raymond, Hala, saan kanyag sangit? Di kagdanag, tawan ti dakas sa mapasama kanyak. kasano ang masiguradong data? Sumagmamanon ti soldado ang naipadamag ang napapatay. Gapoy itiriribo ka mapaspasamak iti lugar ang pakaibaunam. Di kagdanag ko nakmat. Tarabayan nag ti Diyos, iti papan ko iti misyon. Di nakbaybay anti na marswa. Di na itulog nga ada ti dakas ang mapasama kanyak. Gaputaan muna apara iti pagsayaatan ti kaaduan ter aramida. Anya day tayong saksak mo itibag mo ngay, Raymond. Biblia kan Rosario, ngayon patugot kanyak ti kaayan ayat ko, Manuel. Agpaay ka no nga igam ko daytoy. Iti pan na kay destino tayo iti dayja lugar. Anya? Unay matantikayan ayat mo, Raymond. Rangat ti papanan tayo. Ngam Biblia kan Rosario kit din ti impabalod na kan ka. Raymond, tipod no nga igam tayo iti papanan tayo. Kat daytoy. Si Kamat Manuel. Saan mat nga iti amin na kanito? Kat ti paltog ti makaisalakan ka na tayo. Kasapulan tayo lata ti panarabay ti Diyos. Nang runa, iti pakaibaunan tayo ita misyon. Saan ko akontrahan ti pamatim, Raymond? Ngam rangat ti papanan ta. Maibaon ta iti maysa na paggad a misyon. Bala, ken paltog tagbalin nga igam ta ijay. Iso ti makaisalakan ka data. At dalatakin ka dayta, Manuel. Basta siya, mamati ak iti imbaga ti kayan ayat ko. Awan ti rumbeng apagbut nga. Taamok asalagniban, ken isalakan nak ti Diyos. Apay nga inidap mo matan ti telebisyon, anak ko. Nanang, Gapo ka dita adamanin dagiti na isagmak a soldado. Gapo iti mapaspasamak arangat. nanang, Saan ka akayat adiktaran, anak ko?
Ngamtap no saan kan nga agdanda nagakasta. Kasayaatan siguro. Numakiwin na suwas kalangan ka ni Raymond. Kat sumapol kan iti sa bali. Nanang, apay akastamot ng tibagbagayo kanyak. Ay, amuta nga agpadpada no kasano kapagad di kaada ni Raymond iti lugar nga ayan tirangat. Amom nga rod no makasubli pa'y asibibiyag no saanan. Pangaasim ko nanang. Diyak kaya't pagsaritaan ti maipapaniti dayta. Diyak kaya't adenggan dagiti ibagbagam ita. Raymond, mangisayang ka tayo kung ano iti panagronda. Juan Manuel, isagsaga na akong dagat. Raymond, October ka! Rinout na tayo! Diyos ko, di ka nagkararagpay. Isaganam kit ditiigam mo talumaban tayo. Nasken aparmakan tayo dagiti Raymond akabusor. Dahil lakit din ayan ni Raymond. Di naman lain simpa na imbag mo to'y silid na. Iso at alusak man lang ay tapno din nantugat sangputan na nakawarwara. Ultimo da ito'y nakaprim aladawan na dinagtorpos. Di naman lain simpa mo. Siyak man lang ay hindi mangisim. Ay, sus! Natin nagti-picture frame kat nabuongan ti sarming na. Ay, Diyos ko. Anyang iti pa si mudaag da itaw. Ay, Diyos ko. Di mo ko mabaybay anti anak ko. Tarabayim ko man ni Raymond itaayan ti misyon da. Kaasyam ko ma ti anak ko. Manuel, adu una ti rimbaot. Amangan no saan tayo ida kabaylan. Saan ang mabalin ada tayo ti mapaksyat na? Nasken ang maparmag tayo da. Manuel, napuntaan ni Mendez. Lumaban tayo! Saan tayo nga itulok nga agbaligid dagiti kabusor amang parmag kada tayo? Laban ka kadwa! Labanan tayo dagiti kabusor! Saan na tayo abaybayan ti Diyos? Laban ka kadwa! Tatay, api anak kalitliday kayo. Anya ka diti mapaspasamak. Mapampanunot ko ti anak ko, Leslie. Tata, Matanda na ganak barakan ko na. Kaslag parparik na kanya kada ti dakas ama paspasamak kan ko na. anya, Amok ana pagkad ti misyon na. Nga uray din na imbaga kanya. Marikrik nak dayta kas ama na. Kat dayta ti pakadanagak launay. Leslie balasang kao. Anyat imbaga na kan kasak mayapin manaw. ha? Patsyak nga da imbaga na kan ka. Agayan ayat kayo kan ni Raymond. No aglibak man kanyak ta anak kao. Gaputam kan na nga agdanaga. Mamati ak asaan nga aglibak kan ka. Isa mabalin ka di ama amuak. No anya ti imbaga na sakbay anapan iti misyon na. Manuel, awanan ti balag. Urasak, hawanan. Dakpay din mo. Nagtapay si bibiyag ka dagiti kakadwata dito eh. Manuel, Amkak nga amangan no na tayo daamin. Takas na hawanan arimot mag-amangan ko manipod kadawada. saan na taabaybay ang ti Diyos, Manuel? Patsyak at tarabayan na ta. Isalakan na tayo ti dayto ang sitwasyon tayo ta. Awan ti rumbeng apagbot nga ta. Papigsaan kan tulungan na ta. Raymond, Saan ta nga umibat kan kwa na? tsaka mo. Raymond, tsaka mo. Manuel, saan ka ngagsakan? Mamati ang nga agbyag ta. Tulungan na ta ti Diyos. Umikan, ikagumaan ta ti agarundok amapan iti Faxon. Kartingang Manuel, saan arumbang agtali na igtalatan nito'y? Tanong makasinagdag iti kabusor. Sigurado ang may sagmagta. Ala, umikan, agarundok tan Manuel. No siyak ti masurot, anak ko. Kasayaatan ko man nga impudnom ka ni Mauro. No sa dino at talaga ti misyon, ang nakaibaonan ni Raymond. Ingkarik ka ni Raymond.
Ajak ibagbaga ka ni Tata Mauro ti amin, nanang. Tadyak kayat nga agdanag. Ngam kasano no adadakas ang mapasama ka ni Raymond iti lugar anak kaibaunan na. Laglagi pam, madam ati ranget iti dayja a lugar. Saan tayo nga amo no nairaman kit di ni Raymond kadagiti soldado a napatayon. Pangaasim, nanang. Saan ka kumamot nga agsao iti kasta? Amo matakayan ayat ko ni Raymond. Di mo ko man nayunan ti panagdandanag ko. Ibagbagak laeng ano anya ti agpaiso. Tanariga ti mangnamnamalatan, anak ko. Nanang, Dayta ko matitandaan na makanayon. Kanti may sapay. Nasken nga ipudnom ka ni Mauro. Ti maipapan iti misyon ni Raymond. Saan ka nga agilimod kan kuana. Tandaanam nga iso ti ama ti kaayan-ayat mo. Awanan na talaga, Raymond. Tatalangan tinabati si bibiyag. Panagkunak. Kanibusanan tamatay. Saan ka kumangagsaw iti kasta, Manuel? Pangasim. Aklunan tan. Agpadatan nagkakapsot. Gapoy ti agmalam apan nakirangit ta iti kalman. Sakit nagpat nagngawan manan impaw nagta. Awan pa yan balata. Awanan tinamnama ta. Diyak mapukawan iti namnama. Amok at tulungan na ta ti Diyos. Papigsaan na ta. Tarabayan ka ni salagan na ta, Manuel. Paltog kan bala ti manisalakan kanita. Iti kastoy a sitwasyon. Ngum agpadatan ngawan ang bala. Isong aklunan tan. Dahito hindi ka nibusanan ta. Manuel, dinteng sang reinforcement. Wala, at nagpaiso ti reinforcement. At ang dagiti kakadwata. Dayawan kayo, Adwa. Da kayo lang tinatdaa si Bibiyag. Iti pan nakaraot ti detachment yo. Sir, Naibusan kami ti balas. Naimbag, tanay kagumaan mi tinaglimang iti foxhole. Iso adayawan kayo. Madaman ti panang paksat ti tropa kadagiti terorista iti dayto a lugar. Ket namnamaen tayo nga itilas udla ang ti sumagmamanungal daw. Agring pasen ti riribok ditoy. Ket agsublin ti linak ken kapya. Ala, panawan kayo pa ditoy. Tadda pa asikaswag. Sige, sir. Raymond, bibiyag ta. Datalang tinabati si bibiyag dito detachment tayo. Imbagak matkin ka, Manuel. Papigsain kan tulungan na ta ti Diyos. Tarabayan kan isalagan na ta. Agpaiso day ta, Raymond. Di na ta binaybayan ti Diyos. Raymond, anak ko. Agyaman nakta nakasupli ka si bibiyag, anak. Agyaman nakta saan ka na isagmak iti pan na kay baon mo iti dayjay alugar. Amom, tatang. Impudno kanyak ni Leslie ti amin. Tadi na kayat tagilimad. Sipod na amwak nga ijay gayam lugar apakapaspasamakan tirangay tinakaibaunam. Di akong nagsardeng anang karkararag. Asapay la ko matapapigsaan ken tulungan na kayo ti Diyos. Sapay la ko matatarabayan ken ispalen na kayo itanyaman apagkad. Agyaman nagtatang. Anak ko, Amok anatong palti kararagyo. Gapot at tuyak. Nakasubliak asikakaradkad. Dinak binaybayan ti Diyos. Raymond, anak ko. Ket amok tatang. Ure sa dino pa'y amisyon ti pakaibaunak. Kanayon at tulungan. Ken papigsaan nak ti Diyos. Tarabayan ken ispalen nak. Isu nga awan to Apolos ti rumbeng apagbutnyak. Awan Apolos. Iti kaano man, saan to abaybay anti na marswa, nagiti anak na, anatibker ti pamati, kan panagtalek na kenkwana. Agtalinaed, asalakniban na dagitoy, iti uray anyapay, akita ti peggad. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo.
Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay. Nainbag nga oras kada kayo